بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, нилъеца гьединабго яцалги хабатӀалъи щиб, жамагӀат какил кӀваралъулги гьелъул бугеб, цинги нилъеца тӀаде кьезе кколеб кӀваралъулги ва гьединабго диналда жаниб гьелъул бугеб магӀна, ай кинаб, цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьелъул хӀакъалъулъ бицарал хӀадисал ва кинаб кӀвар кьолеб букӀараб цере рукӀарал лъикӀал чагӀаз, асхӀабзабаз, гьелъул нилъеца баян гьабун букӀана. Гьанже жакъасеб дарс бугоха нилъер, ай гьеб жамагӀат гьабун как баялъул, гьелъул хӀукмаби, щив чи имамлъун цеве вукӀулев, имамасул шурутӀал, маъмумасул цинги гьарулел пишаби, маъмумилан абула имамасда хадуб как бадулев чиясда. Ай имамасда хадув вугев чилан абула имам цеве вугев чи, маъмум имамасда хадув вугев чи. Гьанже гьел кӀиязулго хӀукмаби, иншаллагьу рахӀман, жамагӀат какалъул хӀукмаби нилъеца баян гьарилаха. ЖамагӀат гьабун как бадулеб мехалъ, цуяв чиха, цо чи, ай имам цевеги вукӀун, маъмумзаби, ай хадур как бадулел, гьесдаха хадур нахъа чӀезе бугоха бихьизабураб. Ай гьесда хадубха чӀеялагун цадахъ, гьесул пишабаги гьединабго цадахъ ккезаризе. Имамасда хадуб как бадулеб мехалъ, гьесдаха тӀоцебесеб иргаялдаха рахъун чӀун букӀинаха. Ва гьединабго имамасда хадуб букӀизе ккола чара гьечӀого как бухьиялъул Аллагьу акбар абиги. Ва гьединабго имамасда хадубилан абураб рекӀел ниятги букӀизе ккола. Мисалалъе, дица ният гьабуна фаризаяб къаде какил ункъо ракагӀат какил базе имамасда хадуб Аллагьасе гӀоло. Гьединисеб нияталда имамасда хадубилан абун, цинги букӀинаха. Ай, гьесги мехалъ хадув вугев чияс имамас гьабулеб пиша лъугӀизеги лъугӀун, ай абулебха, яги гьабулеб пиша лъугӀизегӀан имамасда хадув инеги абизегӀанги чӀезе ккола гьел пишабазулъгиха, гьарулел жалазул, абулел жалазулъги. Ай цо гьабулеб, цо цинги чӀеялдаса цоги чӀеяле ун хадув гурого, нилъха хадур ругел чагӀи ине бегьуларо имамасда хадур. Мисалалъе, алхӀамги цӀалун лъугӀун, Аллагьу акбарилан имам гӀодове ун, рукугӀалда гьагъаб мугъги битӀун чӀараб мехалъ, Аллагьу акбар абун лъугӀун гурого, хадурха ине бегьуларо. Аллагьу акбарилан абизе байбихьунго цадахъ анани, гьеб карагьатаб бугоха. Ва гьединабго гьел цадахъха, имамасда хадуб цадахъ ккезаби какараб буго. Имамасдаса нахъа ккеги какараб буго. Имамасдаса цере иги какараб буго. Гьединлъидал гьев имамасдасаха цо рукнулъ нахъа кки гьеб карагьатаб буго. ГӀузруги гьечӀого имамасдаса кӀиго рукнуялъ нахъа кканани, гьесул мехалъ какги холаха. Мисалалъе, гӀузру кинаб букӀулеб имамасда нахъа ккезелин абунани, гьебги бугоха, мисалалъе, алхӀам цӀалулеб мехалъ мацӀ нахъа бай. Ва гьединан гьеб мехалъ гьедин батанани, гӀузру батанани, гьеб мехалъ лъабго рукнулъги нахъа ккезе бегьула. Мисалалъе, гьеб гьединисеб гӀузруги букӀун чиясха, алхӀам цӀалулеб мехалъ имамасда хадув гьев имам анани рукугӀале, гьасги гьеб мехалъ жиндирго алхӀам цӀалиялъулъ гьасха, ай имамха рукугӀале унилан абун, жиндирго цинги алхӀамги бугелъул тун, маъмумха, хадуб как бадулев чи, чӀезе ккола жиндирго алхӀам цӀалун лъугӀизегӀан. Ай имам гӀодове унилан абун, нилъеца абунаха, имам гӀодове ан киниги гӀодоре ине кколилан. Гьанже алхӀам цӀалун лъугӀун гьечӀунани, гьеб мехалъ гӀодове ине бегьулароха, жиндирго алхӀам цӀалун лъугӀизабила, гьавги вуго гӀужда заманиялда какда имамасда хадув вугъарав чи. Ва гьединабго мехалъ хадуб цинги жинца рикӀкӀулеб, рукугӀалда рикӀкӀулелги цоги рикӀкӀулел жалха къукъ гьарун имамасда хадув гъозе хӀаракат бахъилаха. Ва гьединабго мехалъ имамас хутӀарал пишабиги, имамас гьабун киниги, имамасда хадур гъолеб хӀалалъ рукӀизе бугоха какилъ бихьизабураб. Гьанже имамасха живго имам цевего чияс бадулеб мехалъ гьасги жив имамлъун цеве как балев чийилан абураб гьединисеб ният букӀизе ккола гьесулги. Ай имамлъун вугин дунилан абунха. Цин ният гьабуна, цинги фаризаб къаде какил ункъо ракагӀат как базе имамлъун илан абураб ниятгун бала. Гьанже, мисалалъе, хадур кватӀун рачӀаразгиха квер кӀутӀаниги, яги хадур ругелазха гьасда лъазе гьабунани жал жинда хадур как бадулел чи рукӀин. Гьаз гьагъаб ишара гьабун киниги, гьасги гьеб мехалъ жинда лъазабун киниги, гьасги ният гьабила рекӀелъ имамлъун чӀолев вугин живилан абун. Гьанже имамлъунилан чӀезе гьас ниятги гьабичӀого, балеб хӀаласан ахун, цинги тӀаде гӀодове къулул ма Аллагьу акбар рагӀизабун абунаниги, яги абичӀогоха, щибго гьечӀо чияс киниги бананиги, Нахъруго чӀазе жамагӀат щула, щайгурелъул доз ният гьабун букӀун жамагӀаталъеги, имамасда хадур лъинелъеги. Гьав цо вуго чияс имамлъиялъе ният гьабун гьечӀунани, гьас жинца как бараб гӀадинасеб гурони жамагӀаталъул кири гьасие щоларо, ай, жамагӀаталъеха нахъа ругезул гьас имамлъиялъе ният гьабичӀогулин къварилъи гьечӀо. Гьенибха гьеб гьес гьедин абизе суннатаб буго, амма кин букӀананиги, рузманалъул как хутӀизегӀан, рузманалъул какала ниятала имамлъун илан абураб жо тӀадаб буго абизе. Гьединанго имамасул цинги хӀалтӀи пишаялдаса нахъун бугоха, рогьалил маркӀачӀул боголил каказулъ алхӀам рагӀун цӀали. Ва гьединанго гьезда хадур цӀалулел сурабиги рагӀун цӀали. Ва гьединанго гьеб мехалъ, киналнигиха фаризаял какалгиха, гьезаса нахъун кколеб буго рузманалъул какги. ЖамагӀат гьабун балеб фаризаяб каказулъ гьебги цинги алхӀам цӀализе ругоха гьел какал рихьизабун. Гьанже имамас алхӀам цӀалун лъугӀараб мехалъ, хадур ругелаз имамасда цадахъ ккезе гьабун, «Амин, Раббал гӀаламин» абила, яги «Амина, Раббал гӀаламин» абила. ЧӀолев вугони, «Амин» абун чӀела, чӀолев гьечӀони, «Амина, Раббал гӀаламин». Яги лъабабилебги бугоха рагӀи, гьеб абизе бегьулин, «Амин, я Раббал гӀаламин». Гьанже гьеб буго нилъер мазгьабалда бергьизабураб рагӀи, гьедин гьечӀунани, цинги «Амин» абунги телаха. Ай, хутӀараб лъабабго мазгьабалъулха. Киналниги гьединсе гьел какалха, гьел маъмумзабаз, цинги имамас алхӀамги цӀалун, рагӀун цӀалулел каказулъха маъмумас ФатихӀа цӀалулеб мехалъ, имамас жиндиегоха букӀина Къуръаналъул цо сура цӀалулеб, ай, алхӀамалъул гӀанасеб къадар бугеб сура цӀалулев вукӀина имам, цинги гьаб цӀалун лъугӀараб мехалъ, нахъа ругелазе рагӀизабун сура цӀалилаха цинги. Гьагъабго сура цӀалананиги, яги батӀаяб цӀалананиги, рагӀизабун сураги цӀалила. Ва гьединанго имамасха рагӀизабун абулеб жоялдаса нахъун буго «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абиги, ва гьединанго гьеб мехалъ, ай, рукугӀалдаса тӀаде вурхараб мехалъха, накабазе гӀодов къулун тӀаде вурхараб мехалъ. Ва гьединанго гьеб мехалъ салам кьейги бугоха рагӀизабулеб, ай, тӀаде гӀодов къулун «Аллагьу акбар» абигиха. Гьанже гьединанго рагӀизабун цӀалулел цинги дугӀабазда нахъун буго къунут. Къунутги имамас жамагӀат гьабун как балеб бугонани, гьеб мехалъ жамагӀаталъул магӀнаялаха, ай, множественный формалда цӀалилаха. Цинги нахъа ругезги «Амин, Раббал, амин, амин» абулеб букӀина имамас къунут магьдина цӀалулеб гӀанщинаб заманаялъ. Ай, гьединсе гьеб бакӀалде щвезегӀан, «Фаиннака такъди ва ла юкъда гӀалайка» абураб бакӀалде щвезегӀан. Гьенире щвараб мехалъ, гьелдаса дальше, гьелдаса кӀвараб, цинги дугӀа бугеб бакӀалде, яги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават битӀараб бакӀалде щвезегӀан, гьеб цӀализеги цӀалун, гьелдаса хадубги мехалъ «Амин» абилаха. Ай, лъугӀизегӀан. Гьанже бокьараб тӀагӀат-гӀибадаталъул жиндирго шартӀал, рукнаби рукӀулел гӀадинан, нилъецаги, иншаллагьу рахӀман, гьел шартӀазул бицилаха жамагӀат какил чара гьечӀого букӀизе кколел. ТӀоцебесеб бугоха ният. Ниятги букӀизе кколеб буго, дица ният гьабуна имамасда хадуб как базейилан абун, яги дица ният гьабуна жамагӀат гьабун как базейилан абураб, гьединлъи ният чара гьечӀого букӀизе ккола. Ва гьединанго имамасеги гьеб мехалъ рекъараб буго, имамлъунилан абурабха, ният бугин илан абунани, гьебги рекъараб бугоха. Ва гьединанго киналнигиха имамасул цинги тӀаде рахъин гӀодове къулин, гьеб мехалъ гьединанго гьес абулеб жо рагӀи, гьебги бугоха. Яги жинидаго гьев вихьулев яги рагӀулев ватичӀунани, гьев вихьулев вугегӀаги вихьизе. Гьебги бугоха шартӀаздаса нахъун. Ва гьединанго нилъха инкар ккун чӀезе бегьуларо чӀехӀел суннатазулъ. Ай, гьев имамас гьабулелдаса гьаб батӀайхъ нилъеца гьабизе бегьуларо. Мисалалъе, чӀехӀел суннатасан бугоха тӀоцебесеб аттахӀияту цӀали. МаркӀачӀо лъабго ракат яги ункъо ракат балел каказулъ буго кӀиго аттахӀияту. Гьезулъ цинги нилъеца имам аттахӀиятуялда чӀараб мехалъ, нилъ гьединанго аттахӀиятуялда чӀезе ккола. Ягиха саждату сагьви гьабун батанани, яги Къуръан цӀали гьабун батанани, Къуръан цӀалиялъул батананигиха сажда, гьеб мехалъ гьелъигиха нилъеца имамасда хадур ине кколаха нилъ. ГьабичӀунани нилъер как холла. Ва гьединанго имамасдасаха цере инеги бегьулароха. Гьеб мехалъ имамасда хадур илан абураб мехалъ имамасда нахъа чӀезе кколаха. Ва гьединанго гьеб мехалъ кӀиго рукналдасаха цӀикӀкӀун имамасдасаха, ай, гьабги бугоха, рукнаби рукӀула какил, фигӀлиялги рукӀула, къавлиялги рукӀула. ФигӀлиялилан абула пишабазулъун рукӀулел рукнаби, тӀаде гӀодоре къули. Къавлиялилан абула рагӀабазулъун рукӀулел. Мисалалъе, ахирисеб аттахӀияту цӀале, алхӀам цӀале. Гьединисел гьел, Цинги гьел рагӀабазул рукнабасаха, гьимахалъ, гьел рагӀабазул рукнабаса гурел, тӀаде гӀодо гъоркье къулиялъул рукнабаса, гьима кӀиго рукнулъ цере ккезе бегьуларо, тӀаде гӀодор къай пишабазул рукнабаса ккезе бегьуларо. Гьанже рагӀабазул рукнабил абунани, нилъеца имамасулха АлхӀамат-тахӀияту цӀалулел рагӀуларелъидалха, гьимахалъ гьеб бакӀалсаха бигьалъи буго. РагӀабазул рукнабил абураб жоялсаги гьоркьоса бахъараб буго, гьелъул къварилъи гьечӀин абураб жоялса гьоркьоса бахъараб буго такбиратул ихӀрам. Ай, как бухьиялъул Аллагьу акбар аби. Гьеб бакӀалда цинги нахъа вугев чи имамасда цеве кканани, гьесулги как букӀулароха. Гьедин ккун батанани нагагьлъун, гьесие махалъ цӀидасан ахун какихье лъугьин гьев имамасда хадуб какги бухьун. Ва гьединабго махалъ нилъецаха имам гӀузруги гьечӀого маъмумасдаса кватӀанани, гьес суждаласа бетӀер борхизегӀан, гьимахалъги гьев чиясул как хулаха. Ва гьединабго нилъха имамасдаса цереги анани, лъазеги лъан, гьимахалъ, ай, ургъунгоха, имамасдаса цере анани, гьимахалъги как хула. Ва гьединабго махалъ нилъеца кӀиго тӀаде гъоркье, ай, пишабазул рукнабаса цере кканани, гьимахалъги как хулаха. Живго, гьанже мисалалъе, имамаго жегиги алхӀам цӀалулев. Маъмум нахъа вугев чи ана рукугӀале. РукугӀале араб махалъ, бичӀчӀана гьасда жегиги имам вукӀин. Гьасул бугоха кӀиго нух, яги вугелъулго чӀун вукӀина гьав, ягиха нахъ вуссила алхӀамалиги, ай, тӀаде вахъилаха гьав. ТӀаде вахъилиги вула нахъ вуссун, имам гӀодов инегӀанги чӀун, гьима имамасда хадув ина. Жинилго гӀайибалалъун ккараб гъалатӀ бугунани жамагӀатала, махалъ как лъугӀараб махалъ, аб сагьвилъиялъул сужда гьабизе гьечӀо бихьизабун. Имамасул гъалатӀалалъун кканани, гьимахалъ имамас гьабураб пиша, ай, имам сагьвилъиялъул сужда анани, гьав кватӀун щварав, ягиха гьасул гӀайиб гьечӀого ккараб бугонигицин, имам сагьвилъиялъул сужда араб махалъ, гьимахалъ гьесда хадув гӀодов ине ккола. Цо гьаб пишабазул рукнуялъ цере ккей, гьелъ как хвезабуларо, амма гьелалъун мунагь букӀула. Ай, цоги рагӀи буго, карагьатаб бугин абурабги, мунагь гурин, ай, кӀигоялъ цере ккей, гьев бугин мунагьилан абурабги буго. Ва гьединабго имамасдасаха цо рукнулъ цеве ккарав чи вугунани, гьев, гьесие лъикӀаб буго имам вугеб бакӀалда нахъ вуссизе. Аммаха имам тӀаде вахъанани, гьимахалъ маъмумха нахъа вугев чи тӀаде вахъанани, имамги вугунани жегиги суждала яги аттахӀияталда чӀун, гьимахалъги гьев нахъ вуссизе ккола. Гьедин нахъ вуссичӀунани гьесул как хула. Ва гьединабго, ай, гьаб бугоха, имам вукӀунха цебесеб ракагӀатала, гьав хадусеб ракагӀаталде лъугьун вукӀиналъ. Ай, гьанибха гьасул ракагӀаталъ цеве ккей кколеб букӀун. Гьанже гъалатӀ ккун кин букӀулевилан абураб суалги бачӀизе бегьула, имамасул гъалатӀ ккунха гьев чӀезе гьечӀеб бакӀалда аттахӀияталда чӀананилан, гьимахалъги гъалатӀазда имамасда хадур нахъ рилълъине бегьулароха. Гьелъулги нилъеца дагь хадуб бицила. Маъмум имамасдаса цо рагӀабазул рукнулъ цере кканани, как хвезе бегьуларо. Ай, гьевле гьеб Аллагьу акбар как бухьиялъул хутӀизегӀан. Гьанже Аллагьу акбар абун батанани, имамасда цевеги ккун ватанани, гьимахалъ гьас цӀидасан ахун, какилъе къватӀивеги вилълъун, цӀидасан ахун, цинги имамасда хадув вилълъина. Гьедин гьечӀунани, ай, имамасда цевеха Аллагьу акбар абиялъул какилъе лъугьиналъ цеве ккун ватанани, гьав гьимахалъ нахъги вуссичӀунани гьасул как хула. Гьанже алхӀам яги аттахӀияту жиндиего цӀалулел как батанани, гьимахалъги цо дагьаб рекъараб буго имамасда нахъ кколеб хӀаласан ахун цӀализе. Кин букӀаниги нилъеда рагӀуларелъидалха, ай, бугеб хӀаласан цӀалананиги, цере ккананиги гьеб бакӀалха чиясе гӀузру бугоха. Имамас гьабулебщинаб тӀаде гъоркье къули ва гьединабго гьабулеб рукнаби цадахъ ккезе гьари, гьебги как гьараб буго. Гьелалъун как хуларо, амма жамагӀат какил хиралъи кири хула. Гьединлъидал киналниги пишабиха, имамасул гьабун лъугӀигун, гьанже мисалалъеха, аттахӀияталдаса тӀаде рахъе, Аллагьу акбар, рахъизе байбихьаралдаса Аллагьу абизе байбихьила, тӀаде вахъун ккарма акбар абун лъугӀизабила. Гьагъадинаб буго щибаб пишаялъулгиха. Пишабизе байбихьан киниги, мисалалъе, рукугӀалда вукӀана, тӀаде вахъула самиаллагьу лиман хӀамида. ТӀадеги вахъун, квералги рухун, кверал гӀодоре риччаги, хӀамидагь абун кверал абулеб жо лъугӀиги цадахъ ккезе ккола. Гьагъадинан абулев имамасда, цинги махалъ, гьаб абулев жо лъугӀараб махалъ, гьасул пишабиги лъугӀун рукӀуларин абураб магӀнаялда рахъизе, хӀаракаби гьаризе байбихьилаха нахъа как бадулел чагӀазги. Анлъабилебги шартӀ, цинги как баялъул, жамагӀат гьабиялъул бугоха. Кинабниги гьабулебщинаб, цинги тӀаде гӀурулел рокъолиги гьарулелщинал пишабиги имамасулги нахъа ругел чагӀазулги букӀизе ккола цо къагӀидаялъул. Гьанже цо къагӀидаялъул как букӀизе кколилан абураб махалъ, гьаласан нахъе бичӀчӀулеб буго, жамагӀат гьабун балебха, мисалалъе, жаназаялъул как, ягиха бакъ кквеялъул, муцӀ кквеялъул. Гьеб махалъ гьел какал разе бегьуларо щуябго цояб фаризаяб какгун цадахъ. Ва гьединанго ракагӀатал батӀаял какалилан абунани, гьезул гьеб махалъ балеб къагӀида цо буго, аммаха ракагӀаталха батӀаял руго. Гьел бегьула. Мисалалъе, имам вуго рогьалил яги маркӀачӀул как бадулев. Гьесда хадуб базе бегьула, нилъеца гьеб какги банги рукӀунги хӀалалъха. Къаде яги бакъани, букьани боголи букьараб как базе бегьула гьезда хадур. Гьанже цоясха, цевеги имамасха, мисалалъе, маркӀачӀул как бан лъугӀараб махалъ, гьав цеве махалъ тӀадеги вахъун цо ракагӀат тӀадеги бан, ункъо ракагӀат тӀубазабила хас. Ва гьединанго суннатаб как балев чиясда хадубги бегьула фаризаяб как базе. Нилъер мазгьабалда буго гьаб бегьизабунха, кин букӀаниги Абу ХӀанифа мазгьабалда бегьуларо. Гьединлъидал гьединан гьел цинги ракагӀатал рекъарал гурел, ягиха цинги гьал гьаб суннатал хадуб фаризаяб базегӀан имам Абу ХӀанифа мазгьабалда гьечӀилан абичӀищха нилъеца гьаб жо. Нилъер мазгьабалда букӀаниги, гӀалимзабазул хилаф кколел масъалаби гьаричӀого тана лъикӀаб буго. Гьединан суннатаб какалда хадуб цинги фаризаяб как базегӀан, жиницаго гӀотӀайхъа чӀун бай лъикӀабги буго. Ай, бегьулан абураб жоха кидаго гьадин базе кколан абураб магӀнал бачӀулароха. Имамги маъмумги, маъмумха нилъер имамасда хадур как бадулев чи, рукӀизе ккола цо бакӀалда. Ай, цо мажгиталъур ратаниги, цо территориялъур ратаниги, цо бакӀалда рукӀизе ккола. Гьанже гьезда гьоркьоб букӀизе бегьулеб къадар манзилилан абунани, гьеб буго гӀага-шагарго 150 метр. Ай, гьебги буха 300 натӀха. НатӀ гьаб щиб гурищ, зирагӀха. МагӀарул мацӀалъ натӀилан шалавли. Гьанже гьебила гьеб гӀага-шагарго нилъер мацӀалъ гьанже 150 метрха. Цо бакӀалда живго кӀияв гурги бакӀазаха. Гьанже жамагӀат гьабун кьерал гьарун, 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 300-ялъ цӀикӀкӀун батаниги къварилъи гьечӀо. Гьаб буго цеве как бадулев чиясдаги хадур ругездаги гьоркьоб гьагъадин манзил букӀизе бегьун абураб жо буго. Щалго гьоркьоб гьечӀоха. Ай, цо бакӀалда. Гьанже гьеб 300 цинги зирагӀалдасан, натӀалдаса дагьаб батанани, гьел чагӀазул какха жамагӀат каклъун йикӀула. Гьанже гьезда гьоркьоб цо мажгитал жанирги рукӀун, гьазда гьоркьобха кколеб батанани, махалъ, цо рукъзал, яги къед, яги цоги хай махалъ бакӀал, гурдал, муцӀби, гьедин жал кколеб батананиги, гьеб махалъги гьезда гьоркьобха цоцахъе нух бахъизе кӀолеб хӀалалсан хун гьел рукъзалги ратанани, гьеб махалъ гьел цоцахъе нух бахъиялдаха, къиблалахун мугъ буссоруледухъ ине ккананигицин гьенире, нух бахъизе ккараб махалъ. Гьедин илъул ратананиги, гьел гурдалги муцӀбиги, гурдал гурха муцӀбиха, нух бахъиялъул лъагӀал муцӀби раханги ратичӀунани, амма къан ругонигицин, гьеб махалъги цо мажгитал жанирги рукӀун гьагъадин балеб как, гьазул кӀиязулго букӀула. Жа муцӀа рахан батани букӀулароха. Ай, гьасухъеха цоцахъе нух гьечӀелъидалха. Яги имам вуго цо рукъу жанив, маъмум вуго цоги рукъу жанив, гьеб махалъ кӀиязего гьоркьоб муцӀаги рагьун буго, гьединлъи какги бегьула. Гьанже муцӀа рахан бугониги бегьула. Амма рахан гуро, къан батаниги бегьула, амма рахан батани бегьулароха. Щайгурелъул нух гьечӀелъул гьаза кӀиязего гьоркьоб. Рахан хадуб нух букӀинищха? Нух букӀун хадусала, гьеб махалъ цо бакӀалда жанир ругел гьазул кӀиязул какалха бегьулаха. Гьанже имам маъмумха ватанани, кваранаб рахъалда бугеб, муцӀа бугеб рахъалда. Гьеб махалъ кваранаб рахъалда яги квегӀаб рахъалда, рукъу жанив, комнатаялъув ватанани маъмум, гьавха имам как бадулев батанани, гьеб махалъ, гьагъав маъмумасдаха хадусеб рахъала имамха цеве вукӀулел хӀаласанахун батанани, гьеб мехалъ, ай, гьеб мухъгиха, маъмум, ав имам чӀараб мухъгиха, цогидаб рукъо жанив вуго гьав, аммаха гьадабго мухъала вуго, цогир кванарега кварахъала маъмумги чӀун. Гьединан ватананиги, гьеб мехалъ, ягиха гьезаса хадур чӀаразулги, гьеб мехалъ, яги гьебго мухъала чӀаразулги гьезул какалха рукӀула. Аммаха гьев цониги гьеб мухъала вугев чи, ай, цо мухъда ратананил абураб магӀнаха. Амма гьагъаб цониги мухъда вугев чи маъмумасаса дагьабниги манзилалъ къиблаялъ гӀагарав ватанани, гьеб мехалъ гьел чагӀазул какги букӀулароха. Ай, къиблаялъ гӀагарил абураб жо бугоха, имамасаса цеве ккарулин абураб жо. Гьедин цо мухъда ратанани бегьула. Гьанже имамасулги маъмумасулги батӀа-батӀал ккезе бегьулел масъалаби ругоха. ТӀоцесеб имамасулги маъмумасулги букӀизе бегьула лъабго батӀаяб ахӀвал-хӀал букӀизе бегьула как бадулеб мехалъ. Мисалалъе, тӀоцесеб ахӀвал-хӀал буго, имамас как бухьан киниги, имамасда хадуб как бухьарав чи. Гьезул масъала бичӀчӀанаха. КӀиабилеб буго, мисалалъе, дун вуго сапаралъ вугев чи, гьеб мехалъ дида хадуб бадулев чи вуго, ана рукъов вугев чи. Гьеб мехалъ дун имамлъун цеве вугонани, дица как къабулебги бугонани, дир кӀиго ракагӀат лъугӀараб мехалъ дас гӀадеги вахъун жиндирго ракагӀатал тӀуразарулаха, къаде бакъаниб как баратани. Ва гьединабго гьеб мехалъ бугоха какде кватӀарав чиясул масъалаги лъабабилеб. Гьебги ккола, я. ЖамагӀаталъули. Ният щиб лагъасабилеб? Бугебго хӀалсанахъун абилаха ният. Нияталъ батӀалъи бугулевщи? Уха, дасул къукъ къабулеб букӀинаха, асул букӀукӀулеб какха. Дица ният гьабуна фаризаяб, къаде какил ункъо ракагӀат какил базейилан, гьаб ният гьабун бухьила имамасда хадубилан, дасул нияталъ батӀалъи букӀуларо. Дас ният бугеб хӀалсанахъун абилан нахъа вугев чияс. Гьеб мехалъ цеве вугев чиясулха букӀинаха сапаралъул ният гьабун букӀина дас. Гьеб мехалъ асе нахъа вугев чиясеха гьадаб кӀиго ракагӀаталъул жамагӀаталъул кири дасе щолаха. Цоги чи лъабал ракагӀатала тӀаде вачӀун вугонани, гьеб мехалъ лъабго ракагӀат жамагӀаталъ баралъун гьединсеб кири щола дасе. Ай, гьагъадинсебги букӀизе бегьулин, гьединги жамагӀат гьабизе бегьулин абулеб магӀна буго алъулха. Гьанже лъабабилебги масъала буго жамагӀаталъул, гьебги бугоха кватӀун вачӀарав чиясул. Гьаниб имамас жиндирго радулел какал ракагӀатал лъугӀараб мехалъ, салам кьун хадув гьас жиндирго цинги как цӀубазабулаха. Гьеб буго лъабабилеб масъала, ай, жамагӀаталъ каказулха сипат-сурат кинаб къагӀидаялъ батӀа-батӀаяб букӀизе бегьулеб. Гьединанго, гьанже цӀакъго-цӀакъ беццараб лъикӀабги буго, цинги цо-цо имамзабазха тӀадабилан цин абулебги буго, как бухьан киниги имамасда хадуб как бухьи. Ай, гьеб буго цӀакъго-цӀакъ гӀемераб хиралъабиги рицараб жо. Жибго жамагӀат гьабун хиралъиялдасаги жегиги тӀаде цӀикӀкӀараб кири щола, имамас как бухьан киниги, гьеб мехалъ имамасда хадуб, ай, имамас ФатихӀа, АлхӀам цӀалун цӀализе байбихьизегӀан имамасда хадуб как бухьи. Гьеб буго цӀакъго-цӀакъха, гьеб мехалъ хиралъи цӀикӀкӀарабги, гьеб мехалъ гьеб жамагӀаталъ какаласа баяласаги жегиги тӀаде кириги щолеб жо. Гьанже имам, маъмумха хадув вугев чи, имам какдаса вахъизегӀан, какдаса ватӀалъизегӀан, дас салам кьезегӀан, как бухьизе успеть гьавунани, гьеб мехалъ, гьасул гьеб мехалъ жамагӀаталъулилан абураб хиралъиялъул бутӀа щваравлъун вукӀула гьавги. Гьанже имам вугонани атахӀиятал чӀун, гьеб мехалъ нилъеда лъалаха таваррукилан абула гьалаха, ахирис ракагӀатал чӀараб мехалъ, квегӀаб хӀетӀеги, кваранаб хӀатӀил гьудурлъиялдасан къватӀибеги баккизабун, цин мехалъ гьаб квегӀаб рахъалил рохел къватӀиялда тӀадеги рачун, гӀодор чӀолеб къагӀида буго. Ахирис атахӀияту. Гьагъадин нилъеда вихьана, лъана жамагӀаталъул чагӀазасан, нилъеда лъана ахирис ракагӀат букӀин. Гьанже нилъеда лъала, нилъеда хадур чи рачӀизе рукӀиги, нилъер жамагӀат щвезе букӀиги лъала нилъеда. Гьеб мехалъ гьадаб бачӀулеб жамагӀат щвезегӀан чӀанани лъикӀаб буго, гьаниб, гьеб мехалъ атахӀиятулъул къадаралъ, гьанирха гьеб мехалъ какилъе лъугьинчӀого. Щайгурелъул, гьасулги жамагӀат щолалин абунаниги нилъеца, жамагӀаталъул кири щолалин абунаниги, кин букӀананиги гьаб атахӀиятулъул къадаралъгун гьасие жамагӀаталъул кири щоларо. Ай, жамагӀат тӀубанго щвезе хъинеб гьечӀунани, дагьабниги бутӀа жамагӀаталъул щвейха, аттахӀияталъул гӀаги бутӀа щвей, лъикӀаб буго. Гьединисеб гьебха хадур рачӀизе чи гьечӀунани. Ягиха, гьеб мехалъ рачӀизеги бегьула абураб хьул цӀикӀкӀараб бугунани, гьеб мехалъги лъикӀаб буго гьаб жамагӀаталда цадахъ как базе, чӀванкъотӀун лъалеб гьечӀо чиясдаха, амма рачӀизе бегьила хьул буго. Гьеб мехалъги гьагъаб жамагӀаталда цадахъ какги бала гьас, цӀияб жамагӀат бачӀараб мехалъ, даза цадахъги цӀиясан какги бала гьеб мехалъ. Даза цадахъ бадулеб мехалъ, дица ният гьабуна цӀи гьабунила ниятги гьабилеб мехалъ. Гьей, гьанже къаде как бан батанани, аттахӀияталаха, гьеб мехалъ цоги жамагӀат бачӀана. Даза цадахъги кинабго какил цинги жамагӀаталъ кири щвезе букӀана гьасе. Гьеб мехалъ ният гьабила, дица ният гьабуна фаризаяб къаде как цӀи гьабун базе, жамагӀатгунха яги имамасда хадуб Аллагьасе гӀололин абун. Гьединиса гьеб цӀи гьабунила ният цӀидасан хун базеги букӀараб жамагӀатала гьеб мехалъ бегьула. Ай, гьелалъунги гьев чиясда жамагӀаталъул кири щола. Какде кватӀарав чиясе гьев какилъе лъугьун хадуб, гьес ният гьабилаха гьеб мехалъ, ай, имамасда хадуб илан абураб ниятгун цадахъ лъугьун хадуб, цинги какилъе кватӀун лъугьун хадуб, гьасда бихьанани имам рукугӀалде аравлъи, ягиха суждалде аравлъи. Гьасеб мехалъ какилъеги лъугьун, жиндирго алхӀам цӀализегӀан гьав чӀелароха. Имам вугеб бакӀалда хадув гӀодов ина. Яги алхӀам цӀализе байбихьан киниги имам рукугӀалде анани, гьеб мехалъги бугелъуб, гьаб алхӀамги тун, щвараб бакӀалда гьабги тун, цинги имамасда хадур рукугӀалде ина цинги гьав. Гьанже какилъе, какги бухьун ратун, какилъе лъугьараб мехалъ, гьав чиясда хӀинкъи бугунани, гьеб мехалъ имамха рукугӀалде инилан абун, гьеб мехалъ гьав чияс важагьту цӀалиларо. Ай, нилъеда лъалаха, важагьту буго дугӀаул истифтахӀилан абулала, цинги какилъе лъугьан киниги тӀоцебе цӀалулеб суннаталха лъикӀал гӀамаласан ахун. Ай, Аллагьу акбар бухьана, бухьан киниги, Аллагьу акбар кабиран, алхӀамдулиллагьи касиран, ва субхӀаналлагьи букратан ва асила абизеги лъикӀаб буго, гьеб абичӀого важагьту цӀализеги бегьула. Гьанже какилъе кватӀун лъугьарав гьав, цинги гьасул хӀинкъи бугунани имам рукугӀалде инин абун, гьасеха важагьту цӀализе бегьуларо. Ай, какилъе лъугьан киниги, гьас цин бачӀинагоха, агӀузуцин бахъичӀого алхӀам цӀализе байбихьила, гьединса хӀинкъи батани. Ай, гьеб бугоха тӀадабха гьедин цӀализе. АлхӀам сразуго цӀализе, алхӀам цӀализе тӀадаб буго, важагьту цӀализе суннатаб буго. Гьанже гьев какилъе лъугьун, важагьту цӀалиялде машгъуллъун хутӀани, гьеб мехалъ алхӀам цӀалун лъугӀизегӀан имамги рукугӀалде анани, гьеб мехалъ гьев чи гьав важагьтуялъул хвараб гӀанасеб заман алхӀам цӀалиялги хвезабизе ккола гьас. Ай, имамха гьеб рукугӀалдаса тӀаде вахъун, имам гьавха, имамасда цадахъ кватӀулев ватанигицин. Щайгурелъул, какилъе лъугьан киниги гьас хвезабуна заман, цинги фарзги тӀубачӀого. Ай, суннатал тӀад кӀвар кьуна гьас. Гьанже имам маъмумха, маъмум какилъе лъугьараб мехалъ, ва гьединабго мехалъ имамги рукугӀалде ватанани, гьавги алхӀамги жибго тун, инахъе мехалъ рукугӀалде. Гьанже имам рукугӀалдаса тӀаде вурхизегӀан, маъмум «СубхӀаналлагь» абизегӀанасеб къадаралъниги гьагъаб рукугӀалда витӀунха, ай, чӀун лъугӀун вугунани, гьеб мехалъ чӀун лъугӀараб мехалъ, «СубхӀаналлагьиланги» абулеб гӀанасеб къадарал хадув гӀаде вахъанани, гьав имамас гьав кватӀарасул алхӀам гӀаде босула. Гьанже гьав хадув как бадулев чи, какилъе лъугьан киниги, имамги рукугӀалда вукӀунго хӀалалъ, гьеб мехалъ, ягиха игӀтидалха, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» гӀаде вахъун, яги суждала, яги букӀараб цогидаб бакӀалда вукӀун ватанани, гьавги гьеб мехалъ, гьав гӀодове къулан киниги анани, гьеб мехалъ, ай, гьав маъмумха какги бухьун, гӀодове къулан киниги гьав гӀаде вахъун вачӀанани, яги къулизегӀангоха, гьав гӀодове инаго-инаго имам тӀаде вахъун вачӀанани, гьеб мехалъ гьас имамасда хадуб киналго гьарулелщинал жалги гьарун, гьагъаб ракагӀат имамас салам кьураб мехалъ тӀадеги вахъун цо ракагӀат тӀаде бала. Гьагъаб ракагӀат рикӀкӀунеб батичӀонигицин, гьугъура гьарулелщинал жалги, тӀаде гӀодор къола имамасда сахъ ккезабиги, ва киналго цебе бицанщинаб правилаги цӀунизе ккола. Дир гьаб ракагӀат рикӀкӀуларилан абун, гьугъура хъама букӀа-букӀа жал гьаризе бегьулароха. Имамасда цеве унеги гьеле релълъаралха. Гьанже гьаб какилъе лъугьиналъулги буго цо гьадин гьитӀинаб мухӀканлъи. Мисалалъе, гӀемерал диналъул вацазул кколеб жо буго, имам рукугӀалда вугеб мехалъ, гьеб мехалъ гьаб рукугӀалде успеть гьаризейилан абун, Как бухьиги гӀодоре къулиги цадахъ ккезабула. Кколеб Аллагьу акбарлиган цадахъ къула гӀодове. Гьагъадин гьабураб мехалъ гьасул Аллагьу акбар кколеб буго, какилъе лъугьиналъул Аллагьу акбарги цадахъ, гӀодове къулелъул Аллагьу акбарги цадахъ. Гьаб бакӀалда нилъеда лъазе ккола, хириял диналъул вацал. КӀиго пиша цо такбиралъе жаниб бачулареблъи. Ай, гьав чи вахъун чӀун ун вугеб хӀалалъ гьабизе ккола ният. Ниятги гьабуна, гьима хадуб къулан гӀодове. Букьани Аллагьу акбар абе, букьани абуге. Гьагъала гьаб жо бугоха, вахъун чӀун вугеб хӀалалъ гьагъас гьабичӀунани, гӀодове къула-къулаго цадахъ Аллагьу акбарилан абун лъугӀизабунани, гьимахалъ гьагъа бакӀала я гӀодове къулелъул Аллагьу акбарищ гьасул гьаб, я какилъе лъугьиналъул Аллагьу акбарищ гьасул гьаб, кӀиябго жаниб бачараб малъулароха, букӀуларо гьединца как. Гьединлъидал мухӀканлъи гьабизе кколацин ният бухьила, как бухьила, ният гьабун вахъун чӀун вугеб хӀалалъ. ЛъугӀарма Аллагьу акбарилан цӀиясан нахъун кӀиябизе Аллагьу акбар абун гьима гьина гӀодова. Рогьалил какде цо ракагӀаталъ кватӀун вугонани, гьасги имамасда хадуб магьдина цӀала. Жинилго имамас салам кьун хадуб, кӀиабилеб ракагӀат тӀаде вахъараб мехалъ гьима жинилго ракагӀаталаги цӀала магьдина. Маъмум какилъе лъугьун хадуб, имам ватанани атахӀиятал чӀун, гьев маъмумгиха атахӀиятал гӀодов чӀезе ина, гьима атахӀиятал цӀализе. Гьанже имамасул какил ахир гьав маъмумасул цинги махалъ байбихьилъун букӀинаха. Имамас салам кьун хадуб, маъмумасги махалъ кинабго жинилго батулеб хӀалалсан какха балаха цинги матӀадеги вахъун. Гьанибги гӀемерисел диналъул вацазул кколеб гъалатӀ асанахъун буго, цинги нилъеца цо гьагъаб атахӀиятал чӀараб махалъ яги кватӀарав чи вугонани, имамха ракагӀатал тӀаде вахъараб махалъ, гьима жинилго атахӀиятал лъугӀизабулилан рукӀула. Гьеб жо хӀарамаб бугоха. Цинги махалъ салам кьураб махалъги, гьагъав чиха вугъу чӀезехъ ихтияр гьечӀо асулха. КватӀарав чиясулги махалъ салам кьун имамасул как лъугӀарав чиги атахӀиятал лъугӀизабулевлъун рукӀизе гьечӀо. АтахӀиятал лъугӀизабулев рукӀина нилъ. Нилъха имамасда хадуб цадахъ как бухьарав чиги рукӀун, нилъер атахӀияталги лъугӀичӀого, имамас салам кьун бугонани, гьеб махалъ нилъ кватӀарав чагӀи гурелъидал, нилъеца атахӀиятал лъугӀизегӀанги бачила имамас саламги кьела. ХутӀараб бакӀаза кватӀарав чагӀилъунги рукӀун вугеб хӀалалъ, нилъее ихтияр гьечӀо гьенир атахӀиятал цӀалулел рукӀизе. Ай, гьеб жоялъ как хвезабулаха чиясул. Гьасиеха суннат, гьасул суннат атахӀиятулъ гъаб кколеб. Гьас жеги тӀаде вахъун ахирисеб ракагӀаталда базе ккола жинго фаризаяб тӀадаб цинги атахӀияту. Гьелъие махалъ суннатазе вуссун, гьасие вукӀизе ихтияр гьечӀоха. КӀиго ракагӀаталъ кватӀарав маъмум, гьеб махалъ, жинго тӀоцебесеб яги кӀиабилеб ракагӀатала имамасул лъабабилеб ункъабилеб ракагӀат букӀинарищ гьадаб, дубаха гьаниб тӀоцебесеб кӀиабилеб ракагӀаталда нилъеда лъалаха, алхӀамалда хадуб сура цӀализе лъикӀаб буго. Амма имамас цохӀо алхӀамги цӀалунлъидал гьав гӀодов улев вуго. Маъмумги махалъ гьагъадин улев вукӀиналъ, успеть гьавичӀо тӀоцебесеб кӀиабилеб ракагӀаталдаха, имамасул лъабабилеб ункъабилеб ракагӀаталда хадуб бадулев, гьасул тӀоцебесеб кӀиабилеб ракагӀаталда суннаталъун бихьизабураб гьагъаб бакӀалда успеть гьавичӀо сура цӀализе. Гьеб мехалъ жиндирго лъабабилеб ункъабилеб ракагӀаталда гьасие ихтияр буго сура цӀализе. Гьединанго маъмумха какилъе лъугьун хадув имам ватани рукугӀалда, гьеб мехалъ гьасцин такбирги абун, Аллагьу акбар какги бухьун, хадув ине мехалъ гьав рукугӀалде. Гьединанго мехалъ имам ватанани атахӀияталда яги суждаялда, цинги гьасха Аллагьу акбарилан абун, какилъе лъугьан киниги имам какилъе къватӀиве лъугьанани, вахъун чӀараб бакӀалдаго щварабалдаса нахъун гьас цинги мехалъ имамасда, ай, вахъун чӀараб бакӀалдасан щварабалдасан как лъугӀизабилаха цинги. Яги гӀодов чӀан киниги гьас салам кьунани, щибгоцин цӀализе цӀаличӀого, Аллагьу акбарилан тӀадеги вахъун, гьеб мехалъги бадулеб хӀаласан как балаха. Гьабун, нахъа как бадулев вугев чи, гьес рекӀеца ниятги гьабун, жамагӀаталдаса ватӀалъизе бегьула, гьев ватӀалъизе гӀадинасеб ният батанани, ай, гӀузру батанани. Гьанже гӀузруги гьечӀого какдаса чи ватӀалъани, гьеб мехалъ жамагӀат какил кири щоларо гьев чиясе, хиралъи щоларо. ЖамагӀат какде щвечӀого вукӀизе гурин абун хӀинкъизеги хӀинкъун, векерун вачӀулев чи вугонани, гьеб мехалъ гьев векериялалъунха, мажгиталда жанив векери, яги къватӀалдаса нахъун векериялалъун как бадулезе мешайтги кколеб бугонани, гьеб мехалъ гьев векеризе бегьулароха. Цинги цо-цояз рекӀеде ккола гьеб жамагӀаталде щвезелин абун векеризе бегьулин абунха. Амма хӀакъикъаталда гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб векери гьесулха гьеб мехалъ кигӀаниса къадаралъ кватӀананиги, гьагъ векериялъ, мисалалъе, цо ракагӀаталъ цеве щвезе ккани вукӀун ватанани гьав, гьагъаб цо ракагӀаталъул кири вачӀулеб хӀаласан гӀадат гьеб къайдалъ вачӀизе вачӀун цо ракагӀаталъ кватӀун ккананиги, гьагъаб цеве щвезе ккезе рес букӀаралъул кириги щолила гьав чиясе. Ва гьединанго гьаб гӀедегӀи, жамагӀаталде гӀедегӀийилан абураб жоялъул гьоркьоса бахъараб буго рузманалъул как. Ай, рузманалъул какие цинги тӀадаб бугоха гӀедегӀизе. Гьанже цоги буго, цинги лъугьа-бахъизе бегьулелха, мисалал руго, масъалаби, маъмумасулги, имахал жамагӀаталъун как бадулев чиясулги. Гьанже гьебго бугоха, нилъеца цебе цохӀоха, имамасулха как бан лъугӀун бугонани, маъмумасе гьеб жиндирго гьеб как бан лъугӀизегӀан чӀечӀого, цинги жиндиргоха как дашбе гьабиха. ТӀадеги вахъун как базе байбихьи. КӀиялиги буго, имамха лъабабилеб ракагӀаталде тӀаде вахъанани, имахалъ, гьав. Гьанже гьагъабго хӀукмалде бачӀула, имамасда хадубха кватӀарав гуревха, хадуб как бадулев чи, цинги аттахӀияту цӀалун лъугӀизегӀан имамас салам кьунани, гьасие махалъ жиндирго аттахӀият цӀалун лъугӀизабилаха. Ва гьединанго лъабабилеб ракагӀаталде имам маъмумасул аттахӀияту лъугӀизегӀан тӀаде вахъанани, гьеб махалъги гьасиеха ихтияр буго, нахъ цӀакъго нахъ ккеял хӀинкъи батичӀунани аттахӀияту цӀалун лъугӀизабизе. Ва гьединанго имамха гьал кватӀарав чиясул хӀукму гуроха, кватӀарав чи бугелъул гьабги тун тӀаде вахъизе ккола. Суждалаги рукӀун имамас цинги лъабго нухалъ «СубхӀана раббиял аъла» абизегӀан гьав тӀаде вахъанани имам, маъмумги цо нухалъ абун бугонигицин, имам, маъмумги тӀаде вахъизе кколаха. Имамас кӀиголаса цӀикӀкӀун цинги сужда гьабунани, яги ракагӀатал цӀикӀкӀун бадулеб бугонани, маъмумасе ихтияр гьечӀоха имамасда хадув лъугьине. Имам аттахӀияту, ахирисеб аттахӀиятуялдаса хадув щуабилеб ракагӀаталде тӀаде вахъанани, гьеб махалъ маъмумас дасда рагӀиледухъ такбир яги тасбихӀ бачилаха. Ай, зикри бачила гьас, цинги зикри бачилалдаса нахъе ниятги букӀинаро, дица гьаб гьабулеб буго, цинги гьасда рагӀизейилан абунха, гьединлъи ният букӀинаро. Гьединан гьабунани, гьав махалъ как холула асул. Асул ният букӀина, зикри бачизейилан абураб ният букӀина асул. Зикри какилъ бегьулелъидал. Ва гьединанго кӀиябго ният цадахъ ккун батанани, гьединги бегьула. Гьанже имам жиндирго гъалатӀ ккараблъи бичӀчӀан киниги гӀодукӀанани, гьесул как букӀулаха. Ва гьединанго махалъ саждату сагьвиги, ай гъалатӀ ккеялъул кӀиго нухалъ сужда гьабизеги гьебги лъикӀаб буго. Гьев нахъ вуссичӀунани, гьеб махалъ жиндир какха мекъи букӀиги лъан гьас цо лахӀзаталъ чӀанани, как холаха. Амма гьасул жиндирго къвакӀараб ният батанани, гурин жиндир гьаб ункъабилеб ракагӀат бугин абун, жинца гьабулеб пишаги битӀараб бугин абун къвакӀараб ният батанани, гьеб махалъ гьес гьебха букӀулеб хӀаласан как бан лъугӀизабилаха. Ва гьединанго как ахӀун лъугӀараб махалъ, какги бачӀого мажгит тейи, гьебги махалъ какараб бугоха, ай, мажгитги тун инегиха, мажгиталда аскӀосанахун инегицин какараб буго, какги ахӀун, какдеги рачӀичӀого. Ва гьединанго дун ватананиха цоги мажгиталъул имам, аскӀобги мажгиталда как ахӀараб махалъ дун дирго мажгиталде ине бегьула. Маъмумасе ракӀалде щвезе къосун кканани яги лъачӀого хутӀанани, имамас ракӀалде щвезабизе бегьула. Амма дагьаб махалъ чӀанани лъикӀаб буго маъмумасе, щайгурелъул имамасда гьаб ракӀалде щвезеги бегьулелъидал. Гьанже как бадулеб махалъ, цӀакъго цоцалъ гъунцун цун ратанани, гьеб махалъ рукугӀ гьабулеб махалъ, мугъзада бетӀер цозеги, ва гьединго сужда гьабулеб махалъ хӀатӀаза сужда гьабизеги, гьелъул гьебги гьабизе бегьула. Гьедин как базе бегьулаха. Ва гьединго маъмумасе жиндирго гъалатӀ ккунилан абун, имамасда хадуб какги балев вукӀун, саждату сагьви гьабизе гьечӀоха. Имамасул гъалатӀ ккун батанани жиндирго гӀайибги гьечӀого, гьеб махалъги гьавги махалъ имамасда хадуб тӀадаб буго гьасдаги ине. Хадуб как бадулев чи имамасул рукугӀалде хадув гъанани, гьеб махалъ гьесулха ракагӀат рикӀкӀула. Имамас Ай, гьагъаб рукугӀалса тӀаде вахъараб махалъ, яги субхӀаналла абизегӀан къадар щвечӀунани, имамасул как букӀулароха. Маъмумасги «ХӀайя гӀала салагь» абураб махалъ къамат гьабулаго тӀаде вахъизе бегьула. Амма рекъараб буго, къамат гьабун лъугӀизегӀанги чӀун, гьеб махалъ тӀаде рахъизе. Гьанже суннатаб как базеги къамат гьабизе байбихьигун цадахъ, къамат гьабизе байбихьараб махалъ, суннатаб какалъе ният гьабизеги карагьатаб буго. Ай, гьасда ракӀчӀун лъалеб батанани, гьаб суннаталалъунха дун цинги какилъе лъугьине, ай, гьагъаб такбиратул ихӀрамалихъа как бухьан кини как бухьел успеть гьавуларилан абун, гьеб махалъ гьеб бакӀалги гьавха, цинги бегьуларха гьасиеги суннатаб как базе. Ай, хӀарамаб бугоха. Жиницаго какги бан жамагӀат щварав чиясеги, гьесиеги махалъ цӀей гьабун, ниятги гьабун, жамагӀат щвараб махалъ цӀеяса нахъун как базе бегьула. Ай, гьелъухъ гьесиеха цинги хиралъи кири букӀула. Гьанже нилъеца бицана гьав суннатаб какил хӀукмуха. Гьанже фаризаяб какил хӀукму бугунани, гьеб махалъ гьас как базе ниятги бухьунги бугунани, гьеб махалъ жамагӀат тӀадеги бачӀун бугунани, гьалъулгиха бегьулищ гьасие какдаса ватӀалъиялъул бугоха чанго масъала. Мисалалъе, тӀоцебесеб ракагӀаталда ватанани, рогьалиги маркӀачӀуги каки ккейил, гьеб махалъ гьас бугеб какги жиндирго биххун, жамагӀат какиде гьоркьове ина гьав. Мисалалъе, живго вуго рогьалил как бадулев, бачӀанама жамагӀат, как бухьан киниг рачӀанани, какдасаги ватӀалъун, гьазул жамагӀаталда цадахъ ина гьав. Гьанже кӀиабилеб ракагӀаталда ватанани, гьеб махалъ кӀиабилеб ракагӀаталъулги, цинги рогьалиги маркӀачӀуги какилха, гьав суждалде щвезегӀан гьаб жамагӀат бачӀун бугунани, гьеб махалъги бегьула. Аммаха суждаялде кӀиабилеб ракагӀаталъ гьав щун ватанани, маркӀачӀу яги рогьалил какил, гьеб махалъ какги бан лъугӀизе гьабун, гьеб махалъ ина гьадазул жамагӀаталда цадахъ как базе. Ва гьединанго ункъо ракагӀаталъ как бадулев ватанани, гьеб махалъ жиница как бухьан киниги, тӀоцебесеб ракагӀаталагоха гьаб жамагӀатги бачӀанани, гьеб махалъги какдасаги ватӀалъун, гьадазда цадахъ жамагӀат гьабизе бегьула. Гьанже цо ракагӀатги бан, яги суждалса хадуб жамагӀат бачӀанани, гьеб махалъ кӀиго ракагӀатги бан, ай, аттахӀияту цӀалун лъугӀараб махалъ, гьеб махалъ ина какдасаги ватӀалъун, гьадазда цадахъ как базе. Ва гьединанго ункъо ракагӀат какил бадулеб бакӀала, лъабабилеб ракагӀаталде щвараб махалъги жамагӀат бачӀанани, гьеб махалъ гьасиеха суждалде щвезегӀан лъабабилеб ракагӀатала бачӀун бугони жамагӀат, гьеб махалъ гьасие ихтияр буго, цинги гьадазда цадахъха как бухьизе жиндирго лъабго ракагӀаталасаги ватӀалъун. Аммаха ункъабилеб ракагӀаталде вахъун чӀун яги лъабабилеб ракагӀаталъул суждала вугеб махалъ рачӀанани, гьеб махалъ гьасиеха гьеб махалъ какги бан лъугӀизабун инаха. Гьанже мажгиталде жанире лъугьараб махалъ, цинги, ай, фаризаял какал руго жудеда цере суннатал ралел. Мисалалъе буго, рогьалил какги, къадиги, бакъаниги. Гьел каказе ратибатал цере рала. Гьанже нилъ мажгиталде жанире рачӀана, рачӀан кини къамат гьабизе байбихьана. Суннатал как базе заманги гьечӀо. Нилъеца жамагӀат гьадазда цадахъги бала, жамагӀат лъугӀараб махалъ, гьеб махалъ гьазул заманлъидалха бугеб фаризаял каказда цебе, фаризаял как бан хадуб, цинги гьеб махалъ гьечӀелъидал гьалъул заман. Гьедин ккараб махалъ, гьав чиясе махалъ ният гьабила, дица ният гьабуна, мисалалъе, бакъани какда цебе бадулеб ратибат нахъ бахъун базейилан абун ниятги гьабун гьабила. Ва гьединанго живго кватӀалалъе бичӀчӀараб махалъги, рекъараб буго ният гьабизе, цинги гьаб нахъ бахъизе дица ният гьабуна, гьанже бичӀчӀана дидаха къамат гьабизе заман щун букӀиги, дица суннат базе успеть гьавуларелъиги. Гьеб махалъ дица ният гьабила, бакъани какда цебе бадулеб ратибат нахъ бахъизейилан ниятги гьабила, бакъани как жамагӀаталда цадахъ бан лъугӀараб махалъ, ниятги гьабун, дица ният гьабуна, бакъани какда цебе бадулеб кӀиго ракагӀат ратибаталъул нахъ бахъизе Аллагьасе гӀоло, Аллагьу акбарилан ниятги гьабила цинги. Гьединесе гьел суннат ратибаталин абунани, фаризаяб какда хадур радулел, гьеб махалъ, ай, гьединесел гьелха гьеб махалъ, кигӀан гьоркьоб заман ананиги, хадусеб как бачӀизегӀан базе бегьулаха. Букьараб суннатги кида хутӀараб бугонаниги, гьелги рецӀизеги бегьула. Ай, суннатаб гӀамал бецӀизе суннатаб буго, фаризаяб гӀамал бецӀизе тӀадаб фаризаябги буго. ТӀадегӀан Аллагьас нилъее гьаб жамагӀаталъ хурхарал хӀукмаби лъазе цинги тавфикъ кьеги, гӀемерал рукӀула лъугьа-бахъинал, нилъеда лъачӀогоха жамагӀаталъул цинги гьеб хиралъиги хвезарулел ва гьединанго тӀубанго какги хвезабулеб. Аллагьас нилъее гьел ричӀчӀизе, гьезда гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Иншаллагьу рахӀман, тӀасияб дарсида нилъеца жамагӀат какда ругеб мехалъ гьаризе суннатал гӀамалаз бицила. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.